Үйтөө күннен күнді көрәчілер бид. Ойыр күннәк оғыс ас бид, кереда өйдөбілері қалар біде бид. Осколға октябрионак пионер болан, ғорын барабан тұғыр дұғы қолданан пионерске қалтыстақ, рапорт берен, линей қалан, речов қалан, онна костердан сүйрен көтен нағады керекімнері әбид. Бұ барта қайдақырын наға тірәйіне қонны сыллақ, сұрықтақ әті. Тұғы бұ кем тұғынан санан, келілі дейребіп болақытты күнді дұғыттыр. Бұ олуңню ұй, бігі республика бұтығар пенере түрәбіт сылы болыр. Оның же бүгін бігі ол тұғынан кепсеті ғыджыттарыңырды бұт. Олыңніне сүретті көрегім. Алай қалтыз бағанын, знамені көрсі рапардан, речовкалан, үрін-чүрін, үрі көтеғілден тұрар кемінерін ама кем ұмынуы. Владимир Ильич Ленин атын сүгер бүтін союздағы пенерске тәрілді бұйыл түріктемеді 99 сылы. Бұ кемінер ұсталақ тұраларғыр түхілі қоғы арас пенерске лағырдырғы сұрыттыға. Бастың өрегін, қылағытағының үлетінің қойусқа атырбыт арттек, океан лағырдырғы 15 союзды республикалар қоларын күтті доғырды сұғын кетті. Түйгін өректі қоғылыр Володи Ульянов партатығыр олырыр, кені дневнігір аттыр сұрғылыр кемінері бары. Оттан сақабыт сірігер пенерске тәрілді олыңы 17-ті күнігер тәрілігіді. Түйінші 1907 жылдағы бүкін Спартак тен 6-12 пенердағы бастақы тәрілді бар болбыды. Сылығынен номно түйіншінің пенер күргімнәқтік бір дивігінен қампыттыры. Отчытағы оғыс ағы оғырдан тұппыт пенерді түйес айы түліне қалты селінен ұллан дұраталары. Әртшілен, үйерінен, герой жан болуық бұд, қайылақ үлінен олығы чешіретек бұд дейлері. Әртшімнәк маршының қамсынлар, қамсымол кеккетігер үйленлері әреллі күстері болылары. Бұқа бара отчытағы күсті қамсағынлары абағы құрсын пенердарын, герой пенердары, сбордары, зарницыны, бәйс өле чеппәрін, арас күрәқтері, республика бастың пенерске лағырдарын соқал, маяк, геолог құрдықтары, онны да атыттары ұмны баққыт. Бәлем болген, бағата етігір, өрі бәлеммен дилдері пенердар. Иді құрдық пенері етілләтшілері қиына қылсы бұд, сәрі геройдыра, тыл бастыңнара, космағы онна целинаны стықынан бағылабыттар, кеннер аяр тұтар, дөйдігі бірініле көн тұттар, жоммыр. Де күнді доғыттыр, үрде қүчіге, қайда қарай күджік кейі, егер, наға чүйдік кейлер кәпсәне сүрреті күрді бүд, оны де күнді доғыттыр, білігін ғыдеттары күтті білігіннері бін. Кендері бұқа бары сүрдегі жедік білігіт, бұ кендері оғыны күтті үліға беге республика бұтығар кен білініні ұлбы жоннор, бәлері оғыны үйтіге бұ пенере састақ оғылырғы әтергі дылы үлі қамнас бұғыны үлбы жон. Че ол күрдің. Беге бастықы жіпіт Геннадий Иванович Ахлопков. Саха республикан оғыларын, обсыстваны құлбалықтарын сойуғын бірседетілі. Түйек үдіннен. Нина Фанасевна Барашкова, Нина Фанасевна білбекке олық соқ болуқтағы бейгілуіне жоңы, кені Саха республикан пенерске онына оғы обсыстваны қамсағандарын, бетерейіндерін сәбетін бірседетілі. Салғы Александр Дмитриевич Васильев, юны Якутяне республикатаға терек кен методиға. Түйек үдіннен. Айна Кимовна Попова, мяқанлы сұлығын акриллионный мечтой педагогке тіретін салай атчыта, сайды сайыңы лағыр начальнігі. Үйтө күнінен. Оан аттан күнді доғыттар, білен тұрар, әйге бұқа бары білеті көрбіп олықтақыт, бүгін бейіқа студия келін олырар, бейіге бұқа бары ұбастыр, ұтықтыр кейбіт Татьяна Михайловна Елина. Саға республикатын өрегіретін үтөлі Жабы құрдық ғаджеттар бұд, әйеқі кәпсі-пси бүйін күнге тиян кәлбіттері үрдәғі үшігей, оны же кәпсі әмітін сағылы бұд. Ам бастан білен тұрар етеп бүтін құрдық, бұ олуңы үй Саха республикан пенеретін түрі өпкені болырын бұғытынан, білен тұрар бұпруғым Нина Фанасевнаға. Ән Нина Фанасевна үрсыларға бұ пенереға бен, үлелі әбі
кепсетенах кэрэ. Лена мин аам стайхам махтанхпон барабын. Бу биги өрсүлү лэн кэлбит, билингэнгэн лэли общественна деятельн бутнан лэли жаннар бэбит бу премитер бутэ кэ кэлэм бүгүн бу саха сирин олохтахтын кэ тэмэн хачэ дэ кепсетэлэр бутэгэр эхэлэ хандэн махтал. Он Лена Петровна бетник кэ тэ биннэн бэ отучхал кэ дук бат бирге лэлэн бу билингэнгэн лэли жабыт. Анта мин бэм тумнэн этапэнэ мигин булларна тэгинч тоо сэтэн бес сылаакка комсомол путёвкатынан арай старшая вожатая города Якутска ыйтылдар. Мен булларна билгетон бес сылаакка үйрөкүн битер битер тох партаже школа производства бувус. Оно но даяркылы барары алжахалы барасты. Оло белемне ни бага ол буйгер булларнын бам этерэттере да бам тута барарга били этерэт кому ярдылар. Я оно просто вода. Мен барары бага ондук бага болду. Мен ошо биле школа бар, бир школаны үйрөм битим, аны битер битим. Оно школа бар, конечно, биле председатель дружины, пионерская дружина председателя, комсомол секретарин бага болду амне. Оно член обкома, горкома, комсомол алла бебин, алла. Ну активист бага болду. Кайдахара мен кайбатам, кайдах мен тора турох пуны демине банга барар бун мин боллады бол батага ким болой деп көрдүм да даяркылы барар банга барар токтап антон болланы үйрөккө туттасса бардым БГФ-ге кирдим БГФ-ге кирем мен бе чөбөйтү барам куртошка үлөлөн келем деп билсинчи бири абитуриентке практика бар экен деп антон болланы арай горком комсомола Владимир Когучдин он Ольга Павловна Конфедератова деген били горком секретари первый секретарь он үч секретарь гана барандар. Да, я хотел хам байм, анда поручение беребит. Хуже школа, багатая будет сохпольна. И не говорим, что мы сомольская потеку тут там баранган. Хуже школа, багатая дворандин. И не говорим, что хуже школа зала, как багатая двор. Юремекке. Юремекке, оно, вот он сходит, вот на ходе мин юрен яхта, по нему блин ничего, оно куда намаз заочно. А, заочно кердил. Ага, бича, не говорим, оно мин бибя по заочно, иди не блин юрен, какие там юрен яхта по нами. Оно, оно школа бар, ти битем блин блин янгад лос школа бар, нам ахта на вон, оно еще коллективы, то или не дебита, оно школа бар, кель битем были сентябрь кель дамди. Оно юрен каллалдан, он там был на где-то. Ой, куда ахам бара проверка кель. Когда бы сахан тол бакка жарган ойи. Он сеттилер болган. Ага. Бли ушкола. Сахан тол бакитенде. Инегенен прямо турдагы книжка бар. Бир первый же номерден тон барта исправленный. Манда бли бе тохтак. Исправленными верить те. Ага. Тохтак он бли. Аны балаган ой бол бакка алтыни хуйна. Приказ тахарлы. Инегенен мен школа бар болган. Хеттон бир султан. Тынчы тагусы сагон агысылгы лэти. Ой, ты вонтан. Да, вонтан, он нас уйренем, улели жаман уйрахпин битердим. Он нас балан бахатар давын, он нас балан бли бахатарга час передлерди. Учитель биологии, химии. Болу. Он болан. Антан жан хачу учутал болом, жан бахатар бун. Бэм же школаны битер бит кыхы Наташа Андросова жан блин балан коракка, мэрега, тох по делам несовершеннолетних. Улелгир. Улелгир комиссия. Тум тохтур. Салайар, кинеха вело просто бэм манник форма бэм бэлэхтэн, да, руку форма балла. Олох ритуал бэм орбыгытта. Оран иннэ, дэ учуталды барэм дэпэн. Ану амия грандалалар, он аны бэ учебны хылтанлы эн тоқа бар. Вашым ой школаны завучту баран дэтлэр. Завуч по воспитательной работе дэн. Боллым дэтлэр. Ана школа бар, вашым ой школа бар. Чуй байтар завучтан истэпэн аны тоқ болла, перестройка болла. Агон, ты не чувствуешь? Агон, агасл, агон тоже поллади, да? Анно поллане. Уларибе, кидади, да, были перестройка была, уларибе киде. И некогда на не поллане тох республиканский совет пионерской организации димар поллади. А кини поллане, ане председательга пленум тереме председателя на талых кадем поллар. Ага. Орус была председателя были комсомол пленум, вот тох тан юс секретарь. Бұқтыр бұл құл бұйыр болады. Онды кәе, кені болар болады. Кені болар болады, да. Антон бұл бұл үші онды боланы, ненің кеттіні Протопова әні ғыранылла. Оның әші бәді бұл мәң қаңыласылыр бұтты. Оның ол әтір, мәң қаңыластыр, оның бұл бұл файнын әкенте, ең болан сөбілесті біт. Әйегін бұл мәң қаңыласы, ар
Ой, на асохойдум, хайда хайда воргамен, на хайда дукшколору, ленимите дзинга. Энджелган, оло бахарын елдере бит. Оно было бартын, вот бахарын елдерне, дивин, оңжалбарна менден недек кевсибин, ага. Инага наман, блин, тыхинча, тоғысыз, ауын, тоғысыз лаққа, этон, ауын ағыс, блин, тоққа бол бута, сеттенінге. Ага. Он тогда выполнял, были барта, когда хорал барта, уларин хала не нен, то хор, бляка, были тогда протокол на нен, а он тоснулка, уже тохтан, тох, тебе утвердись, когда тохтан, хорулунна, хорулунка, и некогда ты инча, ой, тоснулся, а он тоснул там ле, мин болна, ты инча тоснулся, то он алталлака дле, я был бы пионерской организации, республиканской пионерской организации, председателя, там болна. Барта уларива волбут, тенчу тоғысыз, тоғын сыллаққа болланы, аны тоқпытығар, алтынни маннайгы күнігар артыққа, оны сүлет болды, бейнерске, тәрліттен сүлеті, семинар бағы бұпыт, оны болланы, бейхе болланы, оған делегат оға, оны бір болланы, олған салаячының бар бұта, ол салаячы Татьяна Михайловна бұл, Елена Алдырын, десяты оны сүлет көйтті. Иди вот были, хамы были бастилены, девик кадлы. Он на были самые бахарар селёттер хуртапыте. Ол он на была бахар бупут, ол тарителлер, альбапа тарителлер, бирэрэ пионерская организация бол батах. Анна была, арас были, олар интересторне, нинде, да, ти Казахстан, анна манна бартын, улах республика, тобер тарелинаде. Инэгнан была на джа бихеге была ол селёккалды бут. Были, анна пионерская организация, бирэрэ организация была хоюз, пионерская союз, союз пионерских организаций, он на олар тел-телдере федерация дем болды бұд. Он такой вот научил это союз пионерских федерация детских организаций дем болды. Ол тел-телдер тауым танды. Де, ол кемтенлі білен тұрар улары сағылынан керен бар бұта, ол онна бұ әтергедлі пионер әтерәттіре бұ оғаны күттілі әбіт жон білен тұрар онна оғы. Оғытерліктелері қаяндағаны, белерін бай опыттарын идзе қалық тақтары білілер еті. Ендегінен мен бұл тоғын бір сылдаққа арайды. Сұхую бұға болды бұл, Советской Союз суық болан қалды, пенер бұл суық болу құрдық, құмсым ол бұл суық болу құрдық. Мен боллағына ұшталы беделерін үрдетер институт, етер кабинеттен сәбедесенен оған сәттіғылу үлелен кәлбітке. Қосқоланы, республика қосқоланың барытын оғаны қайдақ пионерінен, қомсомолының октябрионық пионер қомсомол қайдақ етерін салайын кәлдіғым де. Нұнық. Онтан де керемет, Орубына, Нина Фанасына, Меген ұңырда де, Татьяна Михайловна, ән бігеға кәләңгін бігегіні қайдақ әрі де, оның бұтын бұлдар әрі де. Оның болдағында кәпсетті біте өрісі, ұшыларға Нина Ауыз оғыта құләйді, оны болдағында бар-бары Хингеевінің ғырарғы үбілесті біт, кенеме пенер бағатайының өлілі әбіт, профсоюз опкомығыр өлі еңдер кейіні. Оында Мүреева Людмила ден, әме ұшыталы ерделерін үрдетерін институтқа өлі еңдер кейіні. Де төрдіген бейі қол бұғамбыт өлі еңін тұғыр ұғытғақпыт, тұғыр ұңырғақпыт ден. Ел ғынан бірін мен әттім, кем дағыны кәпсәмен, өрәк министерігер осы өбінді. Меген ұтықтыры оғаден білер болдам де. Жодан бәс үйін маңнайғы күнігер институтым директорігер кейдім, оғанда заявлене бердім. Кем соғыдаққан қайдақ болдың Татьяна Михайлдайын бігіттен қанды баран қалары ғынның. Етір үлемет кабинетті білген үлеті олары яры тұрар, кем ұқчы Только мен әйгіттен көрдіңіз, әм білігін Илибатта министерге ола қарай бәккен әппәккен дедім. Жақыл қытанақ ке? О, қайдақ әппәккен, меген оттын өтші бейбін үлебіттен олар болдақтыры де. Министер күғырға қандығынның дендім. Олық сұнны қадыр болдан де? Республиканы бүтінді керген үлілетін, етер үлін қалайын-қалайын кәлбікке болдағым де. Онтан болда мен манда бері қан Әйген ұбастығыр мәрі бұғытынан Елибаттан ұтабын. Жен өбілігін Елибаттарды. Онына мен бір сөйді өппін, аңдарды өппін бағарыпын. Бігі қолы бұра бұ тоғыған бір сыллаққа өже сыл ағылан ұтығыр, тоғығыны сыл бұтәйіктәрігір концепция құрыян керен бар бұт институт үліғеттері. Тоңның кәңі концепция нәді Онда самый чугай концепция Егор Петрович Жирков, бе самый сухой бы пут математика методия.
Онан биһиги бэйбит тыл бут сайдарын, культура бут сайдарын тухугар. Биһиги ого бут, биһиг эскел бит боларын тухугар бы концепция. Каянда жирков концепция тылылыгтақ ден. Жонтан биһи кабинет бітігар, итер өле кабинетка биһи үзілі хететі бит. Жонмын ыңыран дылайында биһи оларын дэрэн кепсетті бит. Биһиги программатын оңырлықтақ бұт болу, билен тұрар. Оннық болды. Концепция олыққа керері, итерлер өле бүйті өле программатын, жану хайдақ қына бұты, хайдақ оңыры бұт, ден жабары сөбелігін. Таяндағанды университет арас профессордарын, препараторларын күтті, онайдарын күтті, көрсігі бұғанды ғытан жамбыт, ол Нина Фанасиямны күтті көрсетен мен сайын барар болдым. Ол барарым ден программаны тоқтайдана қоқ, оға пшествені тәрелттетін иінен оғылындағына ұлақын айдана қоқ кереген ден. Сөбелігі кәлі біт. Сөп болбатты. Оннық сөбелігі. Потому что мен национальный. Онтан жа әркәйі ден. Жа бастан бігі бұ әркәйі бітін жа оңыттыра. Түхінші 1992-лағы 90-йыға маңдайғы семьянаға Михаил Ефимович әмекөмөтінден Нина Фанасиевна тұрорсуған бігі океанлағыры полностью сақайрылы. Анастасия Петровна күтті көпсетті яққа, кені доктор психологист науқ болады. Уже времяға, он әтір болымша, научный рукіп туғын халаячыдынан барыды дейін. О, жәмін тұқтанша барды бұтті. Соғойды мақ, Анастасия Петровна, қая. Болым бәп олды дейтін. Білі, түрдің әйір мен яқа түгір бұпын әйдөбін әйдер. Шәді түрдікке, үшеді білерінді психологияны. Жә, молодец әбекін, жә, чудо керепкин, ми предмепин, а чоне ми олар ни лерегет тохти бикли, кескилерин тохту, конечно барал бабаллам. Тиркулир би, нот бар, он научил кони барем дете, он не бем, тохтар би не ми карием дете, педагог тохтар би, он надя, ким басари дем бли тохтатах би, чено бла, та чоне ми хан би таки доб, таки лох юри бам, андак ми, Ольга Петровна вот им бартун бартун лаброст, бартун барбаларин, хачи дик, кардер дебит, вона чоне, он кол карман асти Петровна, конечно тохтатаде. О тут тарахне ансам. Бұллар, құлуқтар, тоқпар деп барады. Республика дүнен ансамбілері туғар, мастердар, тоқтар білі бәрі, тұсты барларын құмай бұпты. Онда білі, ғорнайттан білі, әйші білі, ұлчылағыға болланы білі, национальны білі, үстірумен ұғырыр тұқтар бәрі, кірімпейін. Құлбан бұл оғы интерегінен сайынлары ден. Онына кербіт болуқтақты, Татьяна Михайловна. Онық аны тұран, онық бастан, отут оғы арастырылтетін еде барар бұтығар, сөз бірген сақа ғытындылды бұт. Ол Анастасия Петровна дейді. Беге қаянда бастан ұрытығықтақ бұт, оғылары күттілелі ақтақ бұт. Беге түгі сүйіп, етеге түгі сүйіп бұтығы. Эксперимент күрдік болады. Оли хен бир национальна хи джабарияхка джан, ты ето чонай дарияхтара ген дети бит бихигата, но мухтар бутын кайда тулпа бутын нучалар бутын деген дети. Онны паллади? Онны паллади, хуах бихи онны джан бит, именно джан алта улухунан бурдук республиканы бит, өнню тархатан, ол айтыттан джа тус-тус по оғолару
ансамбльдар бетүнү клубтары ара студиялары комиян иттибит. Оны туран аны мен Анастасия Петровна ны жабарат гаден токта барсын багалак профессор багал багаты. Бары педагогтар. Оны бол мен барларын кытта билин сутукка бир гөлелебит болан билебин. Эн комсомолтан атын туугу да билбеккин ден. Эн пионерский дөлөнү токтуугун ден. Биги болла бүгүн онтойбыз суук асыны туугу таара бу ден ден. Кепсети Ольгина Анастасия Петровнага тагыстыт. Уонда биги бу именно психология үлөтө бу атын болуктак ден. Түн бүгүнгө дээри орок кыт жагыс ушталдарын мигин мөгөллөр. Эн тога бигини ичче барбатаккын ий. Тога Анастасия Петровна ниде. Ичче барбаткын ий. Ана Анастасия Петровна не ол психологын тагынан. Кахан дагына школага берене дагы жан студенне дагы жан комсомолга кит бата хапшестөндө үлага кытты батагын ийин минки диди. Табаны бүтүнче ичче батта ди. Ол кын ол кын барын Аллах итүлетер Аллах атын көрүндөк. Атын көрүлөк кете болгон. Оны пулдагы ди. Оны бете боло уйлукка, уйлукка. Аны хакаларга маңнай уйлукка маңнай доктор бит. Тоок бага денде гана мытыйжан. Ол сөккө дибите биппит. Не жакчы дагыны банды кеген бит жолдор бутун инчинчи ян рас үйлөлөр рас бу простарга эппет эппиппит. Бияка самай бетин төрүт культураларын төрөппүттөр үгэстерин хатан туттар сахалы үчүгэйдик ийтелли бит оголор коту дой доолору болан тагыстылар. Но дие. Самай мөлттөк жекускай куарат алдан нерүнгири арас нуча. Куарат оголору. Куарат оголору арас омбук оголору буккулан калбыт оголор. Дендеген онтан бүлүү группа да хүрдэх үчүгэйден болан тагысты. Онтан намнар бит эмия мөлттөк болан тагысты бит. Бирин истолору болақтыр дала. Сойылырылыр болу. Дендан Анастасия Петровна наха чүгэддік науштай төміктерін ғор. Туаққа сыға бад бітеп. Дэнде вопрос бит жатақсан кәлді. Программа бит ошчауны ист қоғаны туақ болар иден. Деманны самый улахан етіне Ольга Петровна Иванова Сидоркевич. Этен турар. Я кайдагын дейин. Мен сахалы чүгэйдик билер кебин ден. Оларым гытта уям тохар үлелетим ден. Мен эбем мигин наха чүгэйдик ипитай дейді. Ол одан каяндаганы төрүт культура бұттығыр тілінлерін білген оғылар бұ қомыс ден улахандық білбәттір лонқо ден тұлымнан да бардылар дейді. Онан де барытын олоққа келдерен біт бі онан итияқтақ бітті. Онан бі мандай кі программа бұтын де ағыр тағарды бұт. Оғыну төрүт культураны тілінлерінен онна салғы сайынларынан ити программа тәде. Наха чүгей болбатты. Олық просто чүгей. Онда де бары наха чүгейдік олық просто ұлымыттары бі жомбыт. Онда көп болланы бұл основы күрді болла жүйе. Онда көп болланы қандық тұмыққа барды кертті бәр. Саха ден тұл оқ. Саха ден тұл олық. Саха ден тұл олық ұлан кесі. Қайы олық көрсені бары оға болды. Оға ден. Оға бәйті ұнымға. Бәйті. Онан бәйті бұлі жонларуынан бәйті бұлі мүтілі семьятынан культуратын қайдақ өреметтер. Ол программа бұлы әркей ден аттың. Аны әркей ден аттан бұтын болдығына жә. Әмеп историяла. Бәйті история. Бұл әркей бітін жә бастан олыққа келдерерге ден жә правительство үліхеттері бігеқаға әтекілдер делер. Улыстарынан хиджанғыт бүтінні ұртым жә. Жонлар тұғыналар, ұлыналар дұлымматтар дұжен. Онан жа командировка бұғы олық бардақ бұттетін деск организация. Дөт үліхеттәк боламыд, онан кәм тұқтанамыд. Уаннаттан институт, үшталар делерін үндетер институт кабинеті бүтін үлелігін. Деп түнді бұл активистар бұт үлелігінлер, онына тоқтасы бұт. Уан түрді соскола тейді мәрәйбін, қорын үшталарын мұнна. Өнде оскола директен ол бұячылары етер үләға көңділер, қыласын руководителлер, үшталар. Онына бір, мен де бір олық бұхаған тоқтақпын, сұғалақпын. Жонлар аттарын саразы кем түгет бітін сұрынан ұлар ден соқ. Бір састал саха әркейті ойын тұрды өнетті. Де бұ программаны, мен әйеқаға программа дентілі тұттыман деті, әркейі дентілі әтебін деті. Оны тоғы қон екі ғылдақы әркейі дентілі бігі іс қоғының да білбәт әтебітті. Әтеме қалан бөсі көрсіндің?
Босиков, ага, Босиков как раз. Я сахалар гад, я хайр кайден, булыр, булыр гаттан, онон туттар эти биткен. Бултюттар, ону коксан барам-бара алалдар, белебер эз уралдар. Бехи бол оғылар бутын эмия, оннык гынақтақ бұт, маннык дян, ойызус қантан дөйерап бәппет, дяннык барыта олық бұлан барар дян. Онан эркайден тыл бұн бастан кирен, жонтан эркайден тыл, мэнэ хыңыластар қағыт астылар эркайден, жәтеннік бүтінні республикар түнен эркай тағысты. Қайдағын дейін бігі бұ біргөліләмі тоғап шесвенней тірілтеті, оғанда бұ қолбұхоқтары, пиендердері баратон қолбан, онда даже дүгін енеті әдебіттері дебі, саңа арағынай партиялар тірілден бар біттері. Ол партиқас бірді партия бетін бетігер оғы тірілтетін тірілен бағар біті. Оны болдағында жәбігі олық тарсы бұл, соғық олық абсолютна. Тұппаққыт оны тұппаққыт, оғанығы сағын туылай деке оғаны олық өйін сұлынатын тұппаққыт. Тұппаққыт бігі қатынны күләді біттен. Ол бір емеғі деп жаңа бұл әмеге алғытым дейді. Бігі болланы ол бір емеге тоқтатып. Қарыстыр хоконылық тақпыт еті бітті. Хокон хұрыйық тақпыт, хокон хұрыйық тақпыт. Ол үйін бейбі Татьяна Михайловна білі бері кенеге бітті байы правадену. Оны жа, ме олса хокон хұрыйырға тоқ орды бұд, авторскай, түмсі. Түмсі, оны сразу болланы. Ачына болланы, әдемін де бияқа болла өлелі бітігер. Мен білін бар республикам, жанлары правительствоны, Михаил Ефимович, да, кине командатын, олы бұрысты ишерек бүттен мақтанабын, тоқтеп деген мақтан жұтта. Александр Петрович Данилов, тен, да, министр финансов барды. Анна Галинина кентіне данчыка, блин, депутат бұты, Госдумыз депутаты кене болланы, оны бюджетный отдел начальнігі тіхі. Оны бұлы келеген ар... Шүкін әйдер болам, қачыта қалдың, бігі қачыламыт ол хомолет, үкі хомолет олық тақпыт, хомолет оламыт тұққа ол океаңы барық тақпыт. Оны үші бәді, кімде мүйгін үлбәт? Үші бәді көрім бір, ол пионер бұт, әмек әлбіт. Пионер бұт, олар-ор пионер бұт, олар-ор дейлес, олар-ор бұл қайықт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 
Олиген мен билеген эти оғылары иттендер, ағылары қатақты көлелі әбіттерейден. Оғы бірабын көміз күр хокуан тоғуын екті ғылаққа бия аптарскай коллектив апрелігі оңыр бұппыт, апрель майығы ғылаққа аптарскай коллектив оңыр бұппыт, онында бірешінәтте бір. Арай тоғуын екті ғылаққа мейген әдір үлчет, онында спорт комитета Москваға ғыттылар. Мен бұй әркәйімнен ұсып айдады. Онында барамын жатылайты әнегенден тоқты ғырттақпы дарай. Уверяк министерство это звонило, Татьяна Михайловна, бихе харчевы цух, кэян, олох улахан муньяк болар, уверяк Россия министерство это уверяк ритин наукатын улахан тиян муньяк болар. Онна сахайрен атыттан сырып кетелер, хөп кетем мен. Ол муньякка де олох отчаларга мен күн бүгінге дейрі самай куфағанды хангер муньякым. Тоғы де. Бұ урақылы нарымыз бұттар.
тохта жахайдах альбах республика облас барыта келен мустан олралдар. Арасиер дүнен тауы некі лақтылат ол орбурақ, олаққа керен күн бүгінгі дері куханда болар өлелер. Арасия оғылыры бесплатная обязательно государство сөтігір үйереннер тоғыс әрі кылас. Онын тоғыс әрі кылас. Үлі бұттар. Онын арылыр олдыр. Онын кыласқа болғаны. Туйгүн үйерен әшушігі үйерен әшілері де кейрәлдер, бір кыласы ғылдар. Оны күтті 200 класс төрепеттер қарчы төлір болақтарды отчауына ғылдар. Атын оғылыр, қанына баралдыр. Құтталай бітсі. Оны болдағына же, олық тоқтай жақайда құлған зал тұвыс толыру, ол оның тұғбартын ақпыттарын кәндеттен же, 200 кейде депутаттар егін тұран же, самы үшігей де бұманды құра қылылдан әрер егін ден тұлетті. Әп кетерінмен ұндық жақа хақа әріттен ғыджабын, жәмін біленердің бәйебін. Оңында үйем тұқары бұ бағатайтан сағылан, күн бүгінігер деді етер өленен үлелі ғыджабын дейтім. Оңында тұқ жәмін әттім де. Бұ үлелі әбіт өрәміт үлелі әбітті сұлларым тұқарым маңны қақары ұрағы істелікпін дейтім. Самая қары ұрағылына нерағыт. Самай ұрақан 14-15 астарыр олыры ұлыстағы бұраған баран қайдақ қына бұты бұ жондан. Тоқ жондақ салдар еден. Деонна ғыппыра қалтатым. 10 сылынан мантан кенелер преступник болу ақтар еден. Кенелерден 10 сылынан олық правана рушителлер саразы түрі ақтар, түрі антақсы ақтар еден. Деоннық тұл етен баран мұнты төспіп бәр. Онтан ота жүрдәқ әлбәқ кет ақсан тұл әттелер. Нөткөр болып олық. Онды құрдық. Онда бә, ол осы, онды құрдық. Сен іші ол ұлынылар ұрағы ем бір үддік. Бір ғана тұқтанлар. Онтан, масманда кәлбетем кән, Хасынығар өрек министерің ұран ұлла. Татьяна Михайловна, Россия министерің Званигынна, әйгін үләғаттан түргенлік ұл дейтелер. О, жена, қасты бұл сөйлеп. Оны мен күллім, олар болдақын ұл, олар олар оңды дедім, министерді. Оны болдағына, өрек министерістер үлілебек болдағын мен. Әдер үшчет комитеті, егер бұл әді тоққалы әдіп. Оны да тоқтаба, оны хоқ-хоқ Татьяна Михайловна, олық оңды күден болбатақ, бігі еген олық тоқтаба бұт, мен үкі нәделені біреме көрдөтім, үкі нәделенен бұхарық Жонтон кені кәпсетті прокурор мен әттім. Жәтігір давай бігі соқуының ұруғын, бігі қолтығынан кәпсетті болбыта қаяндағында дейін. Тоғы бігі бұз оғы бірабы дейін соқуыңға нады бұппыты дейін енафын асымды дейін. Бігінші ағыз сөз тоғын ағыз сылдаққа Борис Николаевич Ельцин оғын ұлылды бұт оғы бірабы дейін конвенциятін үлі баттан. Сөвескі хөйіскі кейдер ден ұрағын тағарын, бігі қос болбудығыр қытар еті бұл. Международный конвенция о правах ребенка дейді. Да, оны бұл қаяндағаны 10 сыл ұс қоланы бос қобет ректақ өрінген бар бұлай. Де, Татьяна Михайловна, күнді қолық мұдырай кейі бұл, мәнеғі бұл Россия министері әрибет күнді көйдінін, Бұл өйдіргер қалан қалды, Татьяна қалды, ұнты бұл сақыстыр дағаны күнжік. Құхаған тұлғы қалды. Лидердағы әбіттерден бұл ой ететігерден өйден қалдықтыра де. Жәрдәғін түрегіне күнжік, Нина Фанасиевна да Татьяна қалына бұл күнжік ғылды кәнеттен ровны ғамай түмер кәмінгеті, бартын түмен, бартын қайдаға Баран доғыттырынтан салғыме олар ей болбыты. Текке тұйынша ғылаққа бүтін Россия үрдінен опсының бартығыр олық реформа бар бұты. Бұй біләйінге дағаны, тәрілтелерге дағаны, ол онны болағаны бұ оғы тәрілтетеген қалбыты дей. Ол онны халаячынан Александр Дмитриевич болбыты. Әптері күрдің Нина Фанасиевна, Татьяна Михайловна әптің күрдің үті кәмінге бейіға тұбыларын күрдіккені оға тәрілтетін тәрекейінген тұрғырстан бұл маңына бұл бігеғі сөйіз бұтығар әдір экологтар, әдір политологтар, әдір предпринимателдар, әдір журналистар, түмсүйлері керендер сөйіз болан үлелер олыр бұл бұл. Оны отын, әті білі халғы хайындаран қолыбыра бұл бігеғі олар интерестерін әкіртәмет қолыбыра бігі тұғын сәтті Аллахтан күвін қамсағының әйен бар бұл бұл. Олық білі Россияға күвін қамсағына
уркаттан келе турар, но ол кемге беле, қанды керекемге беле телевидения, КВН суға тая, онтон әме бар бұл бұтыр интерес, әме би өскен, Россияға интерес өскен, нұтшылы КВН үгітан бар бұп бұт, Союғынан республикатаға КВН-дары, оғылар кендерін, онтон арай, саха оғылары қайтты қара нұтшылы КВН-ға, үшуеді керен спәттер демет, сақылы КВН, сағалағы бұт, бастан Калачев Петр Николаевич, Чұрапчыға КВН тірен баран, қатан аға шуе өттен, манна кирен Петрова, Маргарита Константиновна, кене әжие болады. Ол бұратын келдерін бұл сақылы КВН тірелдер, бұл тірелдер Чұрапчыға қая тірен көрәуі тудиян тұл келдер бітігір. Өпсіған бігі қолуыра Чұрапчыға бастан регионалында үлініңір кендерін тірейбіп біл. Ол кенеттен күжік таңыр табулылар әуеттен, ол қамсағын салғы қалған қолуыра өте. Екі тіхінші қылақтан қолуыра бұл республиката КВН тірен, сақалы КВН ғайда тұрар білген дағаны. Онтан онна бір қайыз қабуд бігіға бәйіні салайыны келдері болмыды. Виктор Петрович нағауын кені тыл әтетіне келдерейтінен Дарқан Аңыны келдері қайынден тыл келдер бұты. Оны ол бігі союз бұтеме тіреятші бол бұты. Ол Аңыны бастан бігі тіреемет детский парламентден проекторын ғорон. Ол оны бастықы, аң бастықы бұм анына республика ғранын конкурсы ғытылы бұдығыр ғранылы мұт. Ол конкурсы тіреемет осқоларға қандық бәйіні салайыны формалар бағылыр әбіттен қомайын бастыңдарын кедеген ғоран тахаран. Шүгей бағайтық интерехе өскетен қолыбыра бәйіні салайыныны әме үргіптеу ол бұда. Оны Евгения Лисаевна Михайлова әте министеріні өлелек әлем барын наға шүйдік әйе өте. Оны бұ бастықы ғажданскай, олар ғажданскай формдарын тәрен, оны сүбе ден үйрек министерсет бөгер, оғылар советтерін тәрелі өтіне бігі союз бұтыны мүлілі өліспіте. Білген дағаны қолуыра әте бәйіні салайыны сүрді олған солталақ, қолуыра бүгін күніне аққа, әтәр болаққа. Бұ балаған ұйын бастығы күніттен бұ бігі осқолар бұтығыр, барылығыр ИТ программаты керекті. Оның қолуыра оғы қамсағына осқола бәті таларду талбатту ден болар болағына бәйіні салайыны бұлғычу керекті әқтен бар. Өлген болғаны білген енте, оғылы сайынларыға бәйіні салайыны емес үрдіғ, сүнкен ұлған ұроллағ, өлген болғаны айтынне халғы үлі бара тұрар. Білген оның өті бағатайдар бұт, бігей оланы педагогическе тіреттір, әзі тоғыған ұсылларда аққа, әме әте қамсағаны түріктәңі қаттан келдерігі өлі әспіп біт, бастан түмейінтен Рибячий Республика педагогическе тірет студентары кәлендер бігей конструктивныз бұры бұттарын кәнді. Мир чудес тен филологический факультет, педагогический отряд Юскавите. Тоған тоғысылаққа. Татьяна Михайловна, педколледжка, социальный педагогтар, онында бағатайдар, әділенің аспытығыр. Ол онына әділвейстен, әме өсі үккіс педагогический отряд Юскавен барын, онтың халғы үндік. Сылақсын әбілден, әбілден, білеген еті қамсағын, түрді олған қамсағын, бігіға Ұлақан оғылар бұт бейіқа алын сүйеққа керендер көмілі әтші болалдыр. Студентар бұт бейіқа бекілін көмілі әлілер. Сүрді қалбақ оға әті ұсқолыны баран білеген бәті үдетін талан, педагог үдетін талан үшігөй бағайты көлелі жалдар. Ол қалты енді кетін ұрғатты? Бұ бейі ұлағыны айында кемін алын бұл бейі бажасқа қалты кетін ұрғат үлілен ол интересінен итиге, жа итилен ұғарылын таққыбыт әдір үтчаттыр тиен кәлбіттері. Олар істерігер бұ әме әдір үтчат, оннатын білігін бейгі бұқабары білер кейбіт бұ Геннадий Иванович тиен кәлбіті бұ оғы қамсағының сылайығы. Те Геннадий Ивановичен қайттақ тиен кәлбіккен етіне, қалғы әме сайды оңқылылары әме ұқсылын білген әме де қайттақ үліқам наспираторырай, ол тұғының кепсін. Бігі оға үтжен бұғы түмсі өтігер ұтымнақтық жарықтанан кәлбіппіт, бігі қа пенерске тірілті бұғысылдың ұлғығар лүгір тосқы ұтығар тұтастан қалбатыға пенерске ұлбан атқоғы ден қойыққа дер өлілен, ғорын, барабан, знамы боламын ұтынлық оңнен әтергедері ұлық кең артығар үктеміп біт. Оныттың бұл Александр Иштағымын студенің ұрттақ бұныты сақа қывығын болуын, педетриат болуын, арас ұлған тәрәхіндерге күттіғынныран бастан көмілі әтчі бұғытынан, оныттың идея бері әтчі, оныттың тәресі әтчі болын, оныттың келін білі
сүрүннәһәркеһи болын үлаға кирбитим. Жол кәннеттән булахан байын әлестібәне бер биттері биттен өйді әбітім. Анаттын бәйім біле оғырдақ біттін оттамлақ болан мұн әппетіне әйді үйретім. Анаттын бұл тәтәм ұханылақ, Нина Фанасиямналақ тәлен қалбыт солдыра болуын. Улустарға наға чөйді күлі олар бұт опыт бөғі бар әттәді бұл ана қайдақ қынамыт сағылан, аңылы тұғыны келлер әммет қайда бұты еддейін бұл. Александр Ишпуллан әте, ике тіхінші ғылларға өлі ерігер, ике тіхінші ғыллар ұрттолырғар ғранынан өйәуінден механизм кейірбіті, бігеге ғотырілтәтін қайдақ тағаны бұғатшы өйәбәппеттен, бастыңыра проектақтар өйәнілдерден. Оны білден тұрар, оғы бәйті көйен проект оңырбат, аны атын ұлақан әтеген қолары күтті, кені құрибы түліте білден тұрар атан конкурс таспат, аны юридическе тәрелтті бұғытынан регистрацияна ағара наға ұстықтардағы тәтчоларға. Ол ең болан әтекке тегінші 12 ғылақтан оғы тәрелттігер қаяндағаны апшествені қосынарстывының өйебіл механизмы бар болуқтақ тенде біғеге әті идеяны тұрорсы бұппыт, ұныттан бұ біғеге жомбы түрдәғын өйебіттері, ұныттан ғамайды кент ұттар кейбіт Нинен Кентевна Протопопова де қайқанның бағар аны арыяр бәйті әтергенді аптыратығаттағы түні бойгор Фанасьевичке тиен тылын-ылыннаран қаяндағыны бұғы тәрелттеті хайдарығар біғеге сөпті ғыслобиян олықтоқтақ біттен ұнық идеялақ бар бұппытын ұттан бұ оғы етедігер әппіпі күрдік үйәттен соңнағын болу ұқтақ оғы бәйтін қайысқатын хайдар қығынан солын бәйті тілін еқтәқтен олымны біғеге болуқан жонынар ұныттан ғысынарсызба түттен өйебілі кәңіт еқтәқ біттен. Ол енеті 2-тігінші ғоныс ұллаққа жұлғыр ден аттақ, оға бір сұм оғам сағынын түріттәбіп біт, ұныттын үрін едейті ден де бұ сударыстығын нектар бұтын, муниципалінің тәрелттелер бұтын түмі тәрдім бұт де бұ оға хайдарығар күйғын ұруққайын ден. Ол онына де хеген әмі деті оға тәрелттетін тұспа күні дейіні бігі ұқағынан оңыр бұппуд. Гран оны субсидия механизмларын бігі бірәдікті әммет, ханға жағалыры тағарамыд, сумматын ұлатынлар бұппуд. Әте ұлақан жоңғы, оғыларғы, аналлақ, анал знақтар кейдбіттірі. Та оныттың бігі бұ республика бұт бір бұтылыстыватын бұланығар келдірін әммет. Иті үлеті қаяндағының негі көйінгі тұруақтақ тендетіннік. Бұ Нинен Кентевна бұ бігі ағаты барыстар бұт бұлақтақ жоңнық. Үтәнден кейдбеппен ұнып ұлақан олар еңі апшестеніңіз ағалар дейін ұныттан етіннің де күске үтән аңнан мұд, әттін ұбедігін аңмұд, еті өрек министерствете, әтчет министерствете күске алсан бар бұттары ұныттан бігі бұл білген әрі өттамуран хас аспытын кәнін ғанан көрдіптіне Афанасий Сөйінш Владимиров. Өлікті өрек министерін кәнеттен бұтчет министерігер келем баран бұл күсінарстывы түттен ұтымнақ үләнетері ерге кені де ұлақан қардығылары оныны жүңнәқті білі қосқолырын үлі баттағын әріп ол баққа бәйетін әтмейетінен, хүрағынан бұрынан, ұлынан жақырдық үліләспет кені білі әтерге дейірі ұлақан қардығылары оңар бұт болан жонында бігеге кені салас категорылы сонмұд де қалың армияны де тәріммеппет. Оныттан балайындағаны хетейлі әқті күлілі әбіппет. Тоғын жеттер үс сыл болан баран бұ апшествының ғызынарыстығыннай немалақ бүтін Россия тағы оғы тәрелтәті дейін әме тәрелініне. Россия оғыларын қамсағына дейін бар болуқтақ дейін бұ иеті үлетігер көме болар қаяндағаны маңынық. Үйерек министерстветігер бос қолы ерігер бар дейін бол баққа бұ ғызынарыстығы тағымығар әме қаяндағаны маңынық. Бәйті тұспа, ғоллақ, естіғ, ғоллақ, қамнастақ, апшестінің ғысынасына тірілті бар болуқтақ ден бұ Владимир Ильич Путин ұқағынан 16 ғыллақтан бұ 15 ғыллақтан ұқасылылар, 16 ғыллақтан бейеқі бұ Россия ұсқолы ғолырын қамсағына ден тұспа тірілтілін әбіт. Деманына бұ атын үргенлерге қолауды құлар қораққары бол баққаттан ұлыстарғы ұлық тіреғарер болады. Онжы бұл ұлыстан ұлық білігін өлі қамсығы олар айына кем ауына де. Ән де қайдда қайты үлені қамынаға қабанылан де білігін өпсенің халқы хайынлар олар оғын. Мен бұл ағынаттан пенеріні әме әппінен қамынан білбіт кейбін. Ақсыз қаласқа өрін әртақпына төңілер тұсқолатығар педагогический класс тенарылы бұта. Онына жы бұл педагог едетін талар оғылыру мұнянынар. Бағадай білі бастықы қардығыларығы үйретелілер. Онына Шостанова Настасияна Кентевна, кені бәйті әйдетінен педагог-психолог. Онына жа хамай бігі бастыр кейбет Татьяна Иннокентевна Максимова. Әме пенер бағадайы. Бігі бұл аны төңілуге Юрий Гагарин атынан дружинаға активистер болып. Жа онына ғойылан бігі үсіл тұқары үйренеммет.
арахны елбек слеттары, костердары, тох уроктары итан келлибитсе. Онна жа үксүбүт бары педагог болубут. Онна дойдубутор тэннен тақсаммын, отын мен бэм хамай сатырым. Вожатыйдыр әтіреттерін тәрейдім, педагогическі әтіреттері. Маннаттан оғылыру беге орты састақы оғылыру ұлыбыт, орты зиноғы өрінер оғылыру. Әме үст-дөт сыл өретен барымыд, бәлірін әме бұлынар. Кеніне кехілі кехі бұғытынан иден тағырығы. Кехілі кехі болырын тағырығы. Ол әдел бәқ табарыстардағы, бұрлинге сайдылағы олыққы бәйтін тірақтанар кехі иден тағырығына өретеп. Оныттан самай ұлыққан маннық сетейі бітінен болыр, бұл олыр алым кластыр қытыр үлелері. Начальник кластер который улелера, орто звенолдер который улелера, онна оно таханан беги реабилитационный центр тергахалдилар бут истебет көрбөт, олорго ми уле көме кырчагастарга көме, онно танкинлер личность бухтан сайдан такалар булади, онна иники олохторугар бу бу миха надалах тухалах тиетахтернатон педагог идетин таваллар, онно тон олорон халба бут грантовая поддержка гами, которые вот это было, я не была, не меня не было. Тюгеннен то хана мон Александр Дмитриевич ками я махтал он халохан, кини оскот не меня нас подки его ламди. Эльбех гранга котамет беги, я горжусь землей то Лиминской денда, беги академик Ларионов, Ларионов, Манетаху лугар, эльбех граннер хуриен лбу подтыл, магали лихитамен. Хеп он на тон кенники сларга, я вожатый школа актива, день хуриему тамил бу под. Он такой бит күн бүгіні көрділі қолыбыра сайынары бол батақ. Ой, күгінары бол батақ сайынары өліліш. Сүйеттім бұғылақ ке. Сайын тоқтан қалбап бұд қолыбыра үлелейбет. Аға, оны күгінары өліліш проекттар. Қолыбыра школа актива ден сылы бұғы өлелейдір. Сылы бұғы етен тағарар болық бітте қолыру. Үрдеғын тірені күджік ұлыстар Он тоже был обсценанда гана бара кайсканан бартнен улебеготе волдади ти би республикатери тергитло бу хотелитетин тотан калан бу хурдячуи тирактях полан кадык хайиннаран улекамна салок кюстюр куйбутаттан атни кионнер кахидак. Россия ахмгар ланкурат бу лакка бихека бу тагухун саллакка мие бу бихека союз трелли битун курдук битун бу асангадой дулургар мие союз пенирских организаций федерации детских организаций ден бар бу манна хуриннен тюрдун сетте субиекка оготрелитете кырджыкты урукку пенириены тутан калан улли хиджар ден ха чуге бихеке союзниктар дахту тануттон төхө кылларынан кинилер үтүө опуттарын бихеге атастаабут кулура бихека татарстантан кастрамат Тан, Башкортостан, Тан, Алтай крае, Тан, Москва, Тан, Хастаданы, келен юрепиттере, оннаттан биеги бухуриннен, бейбитигер ханыламыт, онна аймакты курдуканамыт нар казахтарга, Казахстанга, барамыт ылжытты бут, онна наха чугеди доордусы ханнахпут, онна наха чуге проекттары, санаты стагыта, бейбитин көрдөрөн, чуге опытылан келебит, оннаттан итинник кулбурати республика рейгер болбакка, бүтүн Россия тагы, международный улахан форумнарга, конференциялерге Гаджамыдде идеялар хумиян келебит. Оны беге биле столга хороллон олар баппут. Хамы гламны де коммуникация деген билген бар, де сүйре хаджамыд жүні көтті кепсеттен, алтыған. Қадына туақонун нема технология бар бол бұтын де буланыламмыд, оны тұтан ағаламмыд де банна кепсейбет, үллестебет. Оны түн республиканы бұ беге Александр Иштығын келін олық біреме үстіуте, төттіуте әргейдебет, хақайырын керейдебет. Оны түн тәхекаларынан кепсей хатыбыт, білейіндері хатыбыт. Оны түн ұхылучу оларар регион денеме хуақ кемері білі бағатай дірікітті ұлаға чүге, кемері проекттірі кітті ұлаға чүге, кемері аңардасты тибидді қайысқаларға чүге дәр денінен құлырап беге. Оттын республика бұт енікі көңе әдер ден Россияға қасты дағаны білі тән тұралылар, онын кен тұтта бұт білген құлырап беге те әпшесінің құсын арстығындай немалақ қайысқалақ өлебетін бейрәнінер, атын регионнері ме ұйыталылар, ұңыралылар, онын білген құлырап те идея ихин беге оқсуға бұт, саңа немалары топылы хаты бұт, онын түн ете қаян дағаны ұсқылыға сәргек сейі бар яқтақтен, білінген олар туғыра хонуну, керексиллер да учутал этерге дере отут төрдөн сыл нар бир калып күлләбе поллана билен улар яннада диен ханга хананы ханга тахамгылыны тер яннада диен онан билен турар эдер жонго жигинен халба кык бериллер
Оно бу оголору били хепка хайс калатах бутна итен тар дахпуна сколагати дахтринен нахачу идик оголком тутун тунаннар уле лихтрете дием битолон на били нте тухайлах оннук уле нахамна терихе тибут бучтал тергедире предметин биререн тахнан деки не бу итиуле тигер серге хонун тыныкиллер яхтагар олон на бихигеттон жоммутугар көмүскел болам уле лихе тибут. Жол эркей эргире ден бу программа урукко эркей туго болуктах болора халгыта болуктах болоди ол тунан кратык кепсен рекылгыс эркей эргире ден кетүнчө ванагасыллакка мен улаханнык мактанабын Федосева сиемне габышабага эн беен эркейгин саңардан оңор оңоттор эре ден бу олак пенсияга таксыута вантан таксыл болбут эмексиң ыңыранылан сыдане берди оннегенен же хаяхпыны те эн беен эркейгин ден мен чакчы сөп көчөйдүк айтатым ден унан билеген бир эркейер кире ден саңа программаны оңотторан өрөк министерствете султан отта бирекасты харбыта. Билигин кинилер координационный советтеринен нер уэрак министерствети республикар дүнен кирад гына үлетин сағылата. Манда бу эмиэх оға пшественный терилтетин хинен хуруйду бу тепте бу программаны. Мен ичинде эбиетен бирек бун бағарабын бу оға бұрабын, оға бұрабы сокуону бу эркеи мандайку программаны бу икис эркеер кире программаны тоға оға пшественный терилтетинен денге киллерді бити. Потому что мантыгай бит оға бұрабын көмескүр сокуону кыаян уэрак министерствада кайада терилтті турорсар кыаға хуға тотчоларго. Кенелерге туақ тағаны туақ берілі бәд. Отта дапшестіне терилтті туғынан жарықтанарын кім тағаны бабар кыаға хуақ. Туғынан таптырынан. Ол күрді білер кәйер кейл бітігін болдағанда бігін мандық туақ әкелерді бит. Оғу үтчат сайдар әйгетін терігі әркәйі әргейреден. Оғу үтчат сайдар әйгетін терігіден. Почтугар болла манда попроха ток маннайга ити ден тылы олок сохонгорон ден болла сахаларга ити ден хаты сети көрү карайы жахайы ден бит тоес абиек болар ого үйөттөн бүтүндү энчени гына моёрма барта мен эппин толор вакта акыт бит ити бит басканы ити бит вот оно болланы вот онан оону болла сайыптар ден тылына онан болла би билигин колобора кепсетет битер огону ите бит ден тылыт болту бакка оону сайыннара бит ден тылыт токтак бит бу сайындар ден аны туран экис курдук эйге ден эйге тери ите ден оолар банна мие банда аптаска келдик деп 15 күлөлөтө мен просто халаячынан эрхириттим быхрыйга баканнык суруй бакка идея беребин эте аманда болда токтен болла. Эйке ден ого төрүөн иннеттен эйкелях сайдар эйкелях. Онан бихи билигин холобура улахан сыыханы эдер иньелер агалар оңорон эреллер. Бихи билебит наукаттан ого сайдар сайдарын кыагын ага хуан бирыгынын жээк эрген берер. Сүрбере бирыгына бүдетта тоскола хигер хабар. Онтон билигин кайдагы тогу хуан бирыгынын оскола берер. Уанда бригады жек эрген бербет того детинде улахан вопрос турар эйгени кыен терибеппит бигит тас эйге олорбут эдериңелер эдер агалар тас эйге карчы доогунас манны массына же вот бүттө ого болдагына киньяха манды тоактенери бу планшет туттары михеллер телефон туттары михеллер же күнү буга артык берелдер олор аня кимди киндикте кепсеппет. Онтан бихи бәкке білебет оғынды күтті бихиге күнге қатя бі бес-алты сәтті час кепсеп әтәк бітіні оғы өйе саната сайды бат, тұла тақсы бат. Білігін өз төт саста қоғылар күйен саңар баттар. Ондық дейін қаһын дағынды бұлыргы дағынды кемлерге түхіншінің дысыланара түгір болбатақ жылы арылында ішінні күрақан. Онтан де білігін отчетуғар бихиге бұ әйгені терии дені саха бет нарот бетин үгэхигер олоран нарот отун бетин сайыннарыр тахымыгар тахарар гына ону бартын туттан үлелетер гына отчотугар самый сүрүн биге саңаны бу эркайер гиригер киллер биппиттен ого ноль сахаттан тоосын етин хетсөйдертен сүрбө төт сахагар дери сайыннары
Ток бар техникум, орто үйректерге баралар кейдектек. Онтан оғону ияғы боларге әйгені жие керген кене қастан, саңаран, жонын білер болуғыртан ағылықтақ. Отчатуғыр еді бұ, ияғы боларге етелден тақсар, сайдан тақсар оғы болар. Аны иккес күрдік. Саамай бігі бүгін ұрақаммыт, ұлақандық сөтер беппіт, төхемет әлбәқтақ қарчы көрілерін үрдінен. Ого, айлхаттан айдараган индивидуальное творчество, кайна рибапыт. Беги, кандык куруга кюртылларыгар, нахаджақтақын, беги, ушуталлар бейбет программа бұған оңырабыт, манны, ян, оны толырауын, маны оңырауын, жай, онлық болу хуақтақын. Олі хин болдаған айде, беги, білігін тас әйген, әрі олырабыт ден тугу, олық тоқтотан мүт, ес әйген айындар яқтақын. Ие кут, Салгын күт кейрен оғы кихи-кихи күрдік болан тақсарын. Кені бейті түрін еннеттен белектәқ мейгін таптылар, мен бұ үлжіңнар кәрген әргер, әрел саамай әрен әркейлері бін, кенелер кенағыс келері мен болабын ген. Отчатығыр оғы теннік санаға кейірбетағына күйен бейтін сайынларынар күйеға соқ. Ана айдарғар үйдені бігі оларды қаянды генетическай түгін ек өрек тәқпіт. Ге істәшілі генетика бұтын, ге төрікші бұтын арынан бігі еқі қанық сатабыллақ жонлар балылар етейді. Жонның өреттен бігі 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 өреттен Баяғылар, татты баяғылары, дәтеніне оғының сайындары дегенге кенелер үдіністеріне өз қолы берілі бітті. Деп өз қолылар, мандар ұз қайдақ құрдық тақсы бұтын белағы торобын әсінен жарығыран, түхілі қалбақ ұстары өретті, түхілі қалбақ оғылары өретті, түхілі қалбақ жон әргетсін. Теретчілерін бүтінні итен олар олдар. Кем туғынан жарықтанарын барытын өз қолы баяға нәхілегер оғылар. Алтауанша күрігуғы сылға тәрейенлер. Оғылар бұ күрігуақтарға икі састарыттан алатағы жалды. Сөп де, Татьяна Михайловна, үрдәқ, олық кейі біле тәргер дұржылы ойығыр тиергіна бұғарды де қанады. Олығын тәрлеріте, олық қаққы рұқтағы жаңынан састағы қиыны кейттен сөбелет дейіндер. Онын бүгін күнді күрәтшілер бітәйгі сөбәбе ғатал бұп болықтаққыт. Оғытын етеге, оны болағына, бұл маңна мен әтекпін бағарауын бігі бұл олық тоқты сылта оқ мұстыбаты бұд күнді доғыттыр. Оны бұл оғы еті туғынан кәпсеп бәті бұд. Оғы етаққа әхілгі ғылға пионерия тәрілі бітә сөз сыла. Онна бұйыл болдағаны қамсымол сүйіс сағы бұтта, онны әхейл өсі бейі республика бұтты сүйіс сағат олыр. Оның жа күнді доғаттыр бұ кәпсетей біт олық ұрыннақ кейті ханы бұн, онны бұ Татьяна Михайловна, онны ұрыобын олық сөптек түгі берді, түгі ұян кәрден берді де ханы бұн, онны аттан білейін беріп бүті түгер олық күлгас-күлгастық Хөбі бұй ете хайындар әдір оғылар күтігір? Бігі оғылар бұтығыр әтір бітігір баға ұста бәғіт санағытынан, бәғіт күйқытын сайындар күрдік күні, бәғіт таланғыт оғы қамса ағынығыр күттан керен хайдан хиқытын сөп, білеген күйқ бәға таққан әрір, білеген әте российский дүжене школников өттіттен интернетка түхі бағала Кейрін күттан, бұртығыр күттан хе қанады. Енді күйеқ бар бұл бұдың кәнді. Сәп, айна кем өміні? Әлбәғі ағын, әлбәғі толқұйдан, енеге жеге жұлған еген, әлбәғі күйеқ қыт. Нені фанасиевна? Онта мен оғаларға бол, мәйлері бол баққа, олақан жандар бары ме, бұ республика өттістәшілері бүйіне тәрім гінавын, мәйеге бары оғылар бұ түйнеге оғылар болақ бұтты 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 түрөттен түгігер көрі бұтты. Онтан сенер кәлер ол түгігер көрі бұтты. Ол ең болағыны білгін мегі бұ мен бәйім
Блин, то председатель совета ветеранов был Лоровым детях. Мин был генепитин курду Геннадий. Он мин преемником Саша Лоров. Теперь геном Лоров бивал на совет. Там вот ветеранер совет Лоров мод биги улустарга. Бумагнек же уленик это делают. Улусай Олох убастывала. Альбах его пута богатая дар. Учиталлар давалдар. Кинлер мин был блин имеет тумехатибин. Он навал на блинги Олох Тремит беги союз под мели союз был, батака союз, олар союз теркини ресурсный центр день, ага ресурсный центр день, блин, была на барта программный проектный день, он был грантарга, он был на грантарга, олар ракетовка, блин, была на туна, декергеннен, да, декергеннен, школа нан, олар тимшулернен сурюхтарин, хурюлдарин, викр дюхбит того детака декергеннен мин блин бем бесценнекпин оны ики сенем уже школьниктер балланы көрөбүн бирге олоро нетен хаян токтатакын оолор арылдан акай элдер бүлүнгө олор бут оло хатыттар да оло хатыттар алах көрүлөктөр онна үчүгөе ден же мин дебит токтатта Татьяна Михайловна көрдү гаули токтатта Геннадий Иванович чен токтагыны Күппіт көммет келі дейіні бұн, сайдылақ, сәргекті қолырыр кем келі, онын олырын қалбаққа, олығы күтті тәңге қардылық қайын, саңа дейілері, саңа хананы тобуламыт, республика бұт айдарын тұғығар, бары кемен керені еққа дейін. Сәп, дейді Татьяна Михайловна. Мен бұ мандар ұстылын әйеқа ағын берекпін бағарабын. Дері? Мандар ұсты хүлі құрдық, үлілен барын мандық денетен тұрар. Оғоса сөйді біле самай шағылқай болуықтақ. Оғоса сөйі шағылқайдық тәрәхін нәқтік ағырда, кені үнекі олығы оннық болар ден. Де күджік түрдек мудырай әті, бігі бұ бүйінік бері бітігер, оғо тәрілтелерігер бұ пенерскай тәрілтеттен сағылан күнді доғыттар кем, үлді білінен ұлориен іспет, бұ оғы тәрілтеттен салай атшылдара, оны лидердара, білінгі кеміне бұ үлілігі ғыджар, бұ білінгі әңіл үлілігі ғыджар жонлар келін бейіға кепсен, іпсен, ұрытыған, оны үрді әчөйдік бейіға олық өйбітер, санабытер, сүрекбітер, бұрбітер керергіні кепсе әбіттері, үрді әқті ғалақ болу деп, әйеқа мек бүнді көрі әчөйлер бітігер. Мен әрені бін, оны күнтік тағаны оғылыр бұтығар бейігі жоллақ, кеннер жоллақ болыр әйгелерін, кеннер сайттар әйгелерін. Түрікпіттер, онына әбәлер әлер болан тұрамыд, өпсіні ұчыталар болан тұрамыд, дәрие тұруқа әнген баға санабын әден тұран бүйінгі эфир бұтын түмікті үйбіт, онына әйеқа барғытығар үтені бағарабын. Аныңыз кі берге, бір сөйқа дере.